السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай рузба а къобал дойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен Элча везарехь са а догӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «اذكروا الله ذكرا كثيرا». Ша дукха хьехаве боху вайга АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху вайга, вай мелла а Дела хьехаварехь сутара деш, шелла чӀогӀа жоьжахатенах лай хьалавоккхур волуш хӀума ма дац хьуна, Дела хьехаварелла. Хьо Дела хьехаварелла чӀогӀа хьо жоьжахатенах кӀелхьарвоккхур волуш цхьа а хӀума дац хьуна, аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и Дела хьехавар даимана, хьайн маттаца Дела хьехош хьо хилар, иза чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. И лай дуьнен чохь ша вехачу замангахь АллахӀ Делан беркаташа шена тӀедохьуш, тӀаккха массо а и диканехь са а волуш, даккхий беркаташ ду цуьнгахь. Кхана догӀучу къематденахь цхьа а шеко йоцуш, дуьнен чохь ша Дела хьехавар дукха долуш хилла волуш волниг, Дела хьехавар самукъа долуш, дуккха Дела хьехийна хилла болуш болу нах кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Дала массо а кхерамашах кӀелхьар а баьхна, жоьжахатин хьалха а баьхна, ялсаманин чу бохуьйтур болуш бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьо меттаца пайда бинчарах дойла вай, хьо меттаца хӀайда бинчарах ма дойла вай. Дукхах дерш хӀайда беш ду вай, пайда беш дац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна хьарам долуш долчуха лебарх и мотт. АллахӀ Дала дукха долу тавфикъ лойла вайна. Цхьа а дегӀан меже ахь меттах йоккхур ма яц хьуна аьлла, Дела вевзаш хилла болуш болчу наха шелла а гӀо, шелла а хьуна гӀонаш тӀедохьуш, шелла а хьуна кхана Ӏуьйранна бала бийр болуш ахь цхьа а дегӀан меже хьарам долуш долчунца, хьарам долуш долчу хӀуманца меттах йоккхур яц хьуна меттал аьлла. Эцу матто деш хила долуш долу зенаш уьш тӀех ирча а даккхий ду уьш. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга: мотт ларбе, хьарам долуш долчух ларде, хьайна ца хуург ма дийца, хьайна ца гинарг ма дийца, хьулдан деза хӀума хьулде. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха вай иштта дӀадуьйцуш хӀума ду вай. Делахь а, ой, гӀийбат ди-кх ас аьлла воьлхуш волу стаг чӀогӀа кӀезиг ву вайн юкъахь. Ва вуй те, вайн юкъахь шегара гӀийбат даьлча воьлхуш волу стаг? Сихонца тоба деш, я АллахӀ, ахь Къуръан чохь хьарам дина хила долуш долу гӀийбат ди-кх ас аьлла, оцунах гӀайгӀане а вахана, цунах дохко а ваьлла, сихонца царна Деле тоба деш берш буй те вайн юкъахь? Оццул оьхьаза даьлла, оццул атта хетта вайна и гӀийбат, амма АллахӀан гергахь тӀех доккха хӀума ду иза. АллахӀан гергахь тӀех ирча а ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вай меттанаш ларбан хьарам долуш долчух. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, Ша хьехаван вай меттанашца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга ваийтина беркате элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаьххьара ваийтина пайхамар ву иза. АллахӀ Дала пайхамарш шеца мугӀар тоьхна, тӀаьххьара замангахь, тӀаьххьара веана, тӀаьххьара дин дохьуш веана, тӀаьххьара шариӀат ислам дохьуш веана пайхамар ву иза. АллахӀан гергахь уггара дукха везаш, АллахӀан гергахь уггар веза пайхамар, элча а ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала и ваийтина кху лаьтта букъа тӀе рахьматан лил Ӏаламин. ХӀо Ӏаламехь долуш долу, хӀо дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманах къинхетам беш ваийтина ву АллахӀ Дала. ХӀунда ву и къинхетам беш ваийтина аьлча, дера ву, цо хьадеана хила долуш долу даккхий беркаташ, цо хьабеана хила болуш болу беркате некъ, цо хьадеана хила долуш долу беркате гӀиллакхаш, беркате оьздангаллаш, цо хьадеана хила долуш долу нийсо, бакъо, и тӀеэцна волчунна боккха къинхетам бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу элчан, шен элчан тӀаьхьадаьзчарах дойла вай. Рахьматан лил Ӏаламин, оцу Ӏаламах къинхетам беш ваийтина ву иза. Ва наджатан лиман амана бихи минал муваххьидин. Иштта кӀелхьарбогӀуш а, АллахӀ Дела цхьаъ винарш а, массо а баланашех а, тӀаккха кӀелхьарбохуш, халонашех кӀелхьарбохуш ваийтина ву иза. «وإماما للمتقين». Делах кхоьруш болчеран имам волуш ваийтина ву АллахӀ Дала иза. Делах кхоьруш болчеран имам ву иза, صلى الله عليه وسلم. «وحجة على الخلائق أجمعين». Кхана долчу къематдийнахь массо а умматашна, массо а адамна тӀехь тоьшалла дийр долуш ваийтина элча ву иза. «وشفيعا في المحشر», оцу махьшар майданехь шена тӀехь хӀиттина хила болуш болчу, тӀаккха бусалбачу нахана шапаӀат дийр долуш ваийтина ву АллахӀ Дала. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу дийнахь цуьнан шапаӀат кӀелхьара нисдойла вай. «أرسله الله على فترة من الرسل». Дала и ваийтина хьуна, элчанаш дӀахаьддачул тӀаьхьа, дуккха хан яьллачул тӀаьхьа, адам зулам, адам галдаьллачу хенахь, адам ширке доьзначу хенахь, эццахь тӀаккха АллахӀ Дала хьаваийтина элча ву иза. «فهدى به لأقوم الطرق وأوضح السبل». Цуьнца АллахӀ Дала нисбира хьуна шен цхьа лайш, уггар нийсачу некъа, уггар ю бохучул бакъонна тӀе нисбира хьуна АллахӀ Дала уьш. «وافترض على العباد طاعته وتوقيره ورعايته». АллахӀ Дала шен лайшна важиб дина, фард дина, тӀе а диллира хьуна, эцу ша ваийтина волуш волчу эцу беркате элчан муьтӀахь хилар. Цуьнан лерам бар, цуьнан сий дар, цуьнан къамел лардар, цуьнан амраш лардар, цуьнан хьакъаш кхочушдар. Иза Делан элчан хьакъашех ду, хьай бусалба вежарий, тахана вай хьахон дерриг а, эцу элчан салаваташ дукха дахкар, عليه الصلاة والسلام. Иза Делан элчан салаваташ дахкара, иза вай декхар ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала ваийтина беркате элча ву иза, эцу элчанегахула хӀара нийса некъ вай бевзина дела. Эцу элчанегара хаза хин долуш долу гӀиллакхаш вайн девзина дела. Мегарг, ца мегарг вайн билгалдаьлла дела, цуьнан пусар тӀехь доккха ду вай, вайн тӀехь. Цундела вай декхар хӀун ду хьуна аьлча, эцу Делан элчан, صلى الله عليه وسلم, хьакъаш кхочушдар, вайн тӀехь долуш долу хьакъаш. Эцу хьакъаш юкъадогӀу хьуна эцу элчан салаваташ дукха дахкара, صلى الله عليه وسلم. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла хьуна, «ومن خواصه», аьлла, эцу АллахӀ Дала кхечу пайхамаршна а, элчанашна юкъехь а цуьнан хьакъастийна, цуьнан бен доцуш хила долуш долу дозаллашех ду хьуна аьлла, цхьаннега доссийна хила долуш долу я тептар чохь а, тӀаккха я Къуръан чохь а, эцу Делан элчан цуьнан бен салават ца диллина хилар элча, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дала Къуръан чохь боху: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». АллахӀ Дала боху, Ша а, Шен малаикаташ а оцу элчан, оцу Мухьаммадан салаваташ дохкуш ма ду. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, ай Ша цхьаъ вина хила болуш болу Шен лайш, «صلوا عليه وسلموا تسليما». Оцу элчан а Ша а, Ша Шен малайкаш дахкарх терра, оцу элчан салаваташ дахкалаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша а цуьнан салават дуьллуш ву, Шен малайкаш а цуьнан салават дуьллуш ду аьлларг, иза хьанна меттехь вайн элчанна а бен АллахӀ Дала хьахийна дац аьлла. Оццула цо хӀун хьагойту хьуна аьлча, Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан гергахь тӀех а дукха везаш, сийлахь хилар гойту цо. صلاة الله, оцу АллахӀ Дала элчан салават дуьллу бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, ثناؤه عليه عند الملائكة, шена бен мел ду ца хууш, инзаре дукха долуш долу оцу малайкашна юккъехь АллахӀ Дала шен элча хьеставар. Дала салават диллина боху и хуьлу. وصلاة الملائكة, ткъа малайкаша салават диллина боху иза الدعاء, доӀа ду иза, дехар ду иза. المقصود من الآية, оцу аятах лаьаш дерг, أن الله سبحانه وتعالى, беркате цӀена волуш волчу АллахӀ Дала, أخبر عباده, Цо хьагучудоккху Шен лайшна, بمنزلة عبده ونبيه عنده, Шена гергахь Шен лай, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, моццул веза ву хьагойту Цо иза, оцу стигланашкахь, оцу малайкашна юккъехь и хьеставарца. Хьеставо Цо иза. وأن الملائكة تصلي عليه, иштта и малаикаташа оцу элчанна салават дуьллуш ду хьуна. ثم أمر تعالى أهل العالم. Стигланашкахь долуш долу Делан халкъ оцу элчанна салаваташ дохкуш хилчи, АллахӀ Дала хӀора лаьтта букъа тӀехь долуш долу шен халкъега омра до-кх оцу элчанна салаваташ дахкара, цуьнан дозалла хьагулдеш. Стигланашкахь долуш долу Делан халкъо цуьнан салаваташ дахкара, лаьттахь долуш долу Делан халкъо цуьнан салаваташ дахкара, иза хьагулдеш, АллахӀ Дала иштта салаваташ дахкара тӀедиллина вайна. Делан элчанна салаваташ дахкаре дозаллаш дукха ду, ай бусалба вежарий. Царах цхьаъ ду хьуна, вайн элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صلى علي صلاة واحدة», шена цхьа салават диллинарг мила валахь, «صلى الله عليه عشر صلوات». АллахӀ Дала шен элчанна салават дилли цо аьлла, оцу шен лайна 10 дуьхьа салават дуьллу хьуна цунна. «وحط عنه عشر خطيئات», цуьнгара яьлла хила йолуш 10 гӀалат, цуьнгара даьлла хила долуш 10 къанна а гечдо хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа цхьа салават диллича. АллахӀ Дала 10 салават дуьллу хьуна, хьоьгара даьлла хила долу 10 къин гечдо хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيثما كنتم». Шу миччахь делахь а, аша диллина хила долуш долу салават шега схьакхочуш ду шуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена салаваташ дахкалаш шаьш долчу меттигехь, массо а меттигехь шена салаваташ дохкуш хиллашни, кхечу хьадисангахь ма-аллара, шена хӀокху лаьтта букъа тӀехь салаваташ дохкуш хила болчу, акха бусалба нехан салаваташ хьакхачош малаикаташ ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хьакхачош ду иза аьлча? Иштта хӀунех динчу махкахь а волуш волу хьанеха тахана хӀоккхул салават дилла хьуна Делан элча бохуш, эцу АллахӀ Делан пурбанца ара а девлла, и салаваташ хьа а гулдеш, Делан элчанна тӀекхачош ду-кх тахана а ахь дохкуш хила долуш долу салаваташ. Цундела ма деза ду иза. Делан элчанна даиманна салаваташ дохкуш хила волуш волу лай, иза Делан элчанна вовзуш ву-кх. Шен цӀерций, шен ден цӀерций а. Ма доккха дозалла ду иза тӀаккха. Убай бин КаӀбас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь ша элира боху вайн элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ма дика болх бина эцу асхьабашна, Делан элчанна тӀе а хьоьжуш, цуьнан хазалле а хьоьжуш, цуьнан хьалха охьа а хевшина, хӀай Делан элча бохуш, цуьнан къамел дан йиш хила болу ма доккха дозалла ду церан. ХӀай Делан элча, элира цо, إني أكثر الصلاة عليك, хьуна салаваташ, дуккха салаваташ доккхуш ма ву ша. Делахь мел дахка те ша хьуна салаваташ? Мел барам лело беза те ша?» — аьлла хаьттира ша боху КаӀбан кӀант Убай сахьабичо. Вайн элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما شئت, хьайна луучул дахка ахь салаваташ». ТӀаккха ша элира боху, ша Дела хьехош, ша Ӏибадат деш йолу хенах диъалгӀа дакъа хьуна салаваташ дохку ша аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن شئت, иза дика ду, فإن زدت فهو خير لك, цул а хьо кхин сов волий, и хьуна кхин гӀолехь ду хьуна», — элира. ТӀаккха кхин шовкъе вахара ша тӀаккха, элчан салават сов дахаре. Ша элира боху: «النصف يا رسول الله, Делан элча, шен Дела хьехорехь йолуш йолу шен хан, ах хан хьуна салаваташ дохкур ма ду ша», — аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «И дика Ӏибадат ду, хӀинца ахь хьайна тӀеоьцуш дерг. فإن زدت فهو خير لك, хьо кхин сов волий, иза хьуна кхин гӀолехь ду хьуна», — элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха тӀаккха кхин шовкъе вахара ша, тӀаккха элира: «Кхаа декъах ши дакъа хьуна салаваташ дохкур ду ша», — аьлла, шен Ӏибадатах. Элчано элира боху: «فإن زدت فهو خير لك, хьо кхин сов волий, и кхин хьуна гӀолехь ду хьуна», — аьлла. Аллаху акбар, ма деза ду и салаваташ тӀаккха. ТӀаккха Убай ибн КаӀбас элира боху: «ХӀай Делан элча, даимана хьуна салаваташ дохкур ма ду ша». ТӀаккха Делан элчано хӀун аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ХӀай Убай, аьлла-кх цо. ХӀай КаӀбан кӀант Убай, сан сахьаби. Нагахь санна, даиманна ахь шена салаваташ дохке, تكفى همك. Хьоьгахь болу бала, гӀайгӀа, сингаттам АллахӀ Дала хьоьгара дӀаоьцур ма ю иза. ويغفر لك ذنبك, АллахӀ Дала хьан къиношна гечдар а дийр ма ду, элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул деза доккха вайн Элчан салаваташ дахкар, ай бусалба вежарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу салаваташ дахкаре, цунах бош болу пайданаш-м дукха бу. Делахь царах цхьадолу пайданаш хьахадо вай. Хьалхара пайда хӀун бу хьуна аьлча, امتثال أمر الله, уггар коьрта пайда, Делан омрана хьо муьтӀахь хилар ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ХӀай ийман диллина нах, хӀай шен лайш, хӀай шен цхьаъ вина хила бош болу муъминунаш. Аса Делан Элчан салават, шен Элчан салаваташ дахкалаш аьлла дела, Делан омра кхочушдеш ву хьо уггаре хьалха. ШолгӀаниг, موافقته في الصلاة عليه, сийлахьволчу АллахӀ Дала салаваташ дохкуш хиларций, иштта салаваташ дахкар дозалла ду хьуна. Делан салават, вай дуьллуш хила долуш долу салават цхьатера дацахь а, Делан салават а, шен Элчан дуьллуш долу, иза Делан Элча, шен Элча маликашна хьеставар и даржехь айбар дара, тӀаккха вай дуьллуш хила долуш долу салават иза а, тӀаккха Деле вай дехар ду, вайн Элча кхин даржехь айба бохуша дехар ду вай салават. Амма вайна дуьллуш хила долуш долу салават, иза АллахӀ Дала вайна гечдар ду. КхоалгӀа пайда хӀун бу хьуна аьлча, и салаваташ дахкаре, أنها ترفع الدرجات, оцу лайни ялсаманен чохь долу даржанаш уьш мелла даржехь хьалавийлар ду. И салаваташ ахь дукха мел дохко а, хьайн даржехь хьалавер ву хьо ялсаманен чохь. وتكفر السيئات, иштта хьоьгара диллина хила долуш долу гӀалаташ, иза уьш, ахь салаваташ дукха мел дохко, иза уьш дӀадовлуш ду хьуна, иццахь оцу хьадисашкахь вай ма хьахадара. ДоьалгӀа пайда хӀун бу хьуна аьлча, أنه يرجى إجابة دعاء السائل إذا ختم بها. Ша деш хила долуш долу доӀана Дала жоп даларе дог догӀийла ма ю, иза Делан Элчан салаваташ дехкина хила волчунна, цо ша къаьстина, ша доӀа дечу хенахь, ваьллачу хенахь, цо шен доӀа дӀадерзочу хенахь салават диллахь. فبها يصعد الدعاء إلى رب العالمين. Ахь иштта салават диллина и дӀадерзийча, кхечу хьадисашкахь доӀа дан дӀаволалучу хенахь салават дила аьлла, юкъа тӀехь цкъа салават дила, юкъа тӀехь хьан доӀа дӀадерзочу хенахь салават дила аьлла. И гуттар а дезаниг ду, уггар диканиг ду иза. Эцу салаваташ санна хьаладовла хьуна, эцу лайни доӀа Дала а цуьнан жоп ло хьуна боху. Амма шегахь салават ца дуьллуш, цхьа а салават ца дуьллуш, Делан Элчанна ахь дина хила долуш долу доӀа, иза Дала жоп дала герга дац иза, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «كل دعاء محجوب حتى يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم». ХӀора доӀа, хӀора лайно деш хила долуш долу доӀа лаьтташ ду хьуна кхозаделла, цо эцу доӀан юкъахь Делан Элчанна салават диллалц. Цо салават дилли, тӀаккха хьаладоьдуш ду иза боху. Аллаху акбар. Иштта салават дилларе беркаташех ду хьуна, эца АллахӀ Дала эца лайгахь бош болу бала дӀаайбар. Я баланашех и вухатохар, я цхьана кхерамах и кӀелхьарваккхар, я цхьана халонашех и кӀелхьарваккхар, иза а салаваташ дукха дохкуш хиларций, эцунах АллахӀ Дала и хьалхаваккха хьуна. Ахь цӀе бехчалг яккхар хьо кӀелхьар ца волу хьуна. Ахь хьуна дӀатӀугга лелабарх, я цхьа йозанаш леладарх, я кхин а леларх цо ца воккху хьо кӀелхьар, я коча хӀума леларх цо хӀумма а ца до. Ва цхьаболу нахана моьтту машен ма эцна цӀе бехчалг а йоккхий эца агӀонан куьзгана. Иза бегаш дац, и ширкаш ду уьш. Эца хӀуманна тӀе а тевжина, Далла тӀе биллина хила болуш бу боху, дӀа а баьхна, эца хӀуманна тӀе тевжина иза. И мегар дац. АллахӀана тӀе билла беза боху, араволучу хенахь бисмиллахӀ аьлла аравала а веза, тӀаккха даимана Дела хьехош хила а веза. Къаьсттина, хӀо меттехь ма-гарра, хӀокху хьадисашкахь вайн билгал ма-даллара, тӀаккха эца баланах хьо кӀелхьарваккхар, сингаттамаша хьо кӀелхьарваккхара, бохамаша хьо кӀелхьарваккхаре бахьанашех цхьа бахьана ду ахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха салаваташ дахкар. ЯлхалгӀаниг ду хьуна: «أن الصلاة عليه Иза Делан элчанна салаваташ дахкар, من حقوقه على أمته. Иза Делан элчан вайна тӀехь долуш долу, вай Делан элчанна хьалха кхочушдан дезаш, Делан элчан хьакъ ду вай цунна салаваташ дахкар. ХӀунда аьлча доккха беркат охьадиллина цо вайна. Даккхий беркаташ охьадехкина цо вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан хьакъаш дӀаделлачарах дойла вай. Иза Делан элчан хьакъаш бохуш вай цкъа дийцира, вай юха а цкъа хьехамехь карладоккхур ду, иза Делан элчан хьакъаш вай кхочушдеш дац. صلى الله عليه وسلم, уггар кӀезиг долуш долу хьакъаш вай кхочушдеш дац тахана. Делахь а, иншааллахӀ, вай юха-юха хьеха а деш, вешан нисдала, вай ийманаш нисдан хьовсур ду вай, иншааллахӀ, АллахӀ Дала баккъала ша везар, шен элча везар лойла вайна. Делан элчанна салаваташ муха дохкур ду те аьлча, уггар деза салават хӀун ду хьуна аьлча, муха дилла шаьш хьуна Делан элча салават аьлча, вайн элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьана меттехь элира: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. И салават диларехь уггар деза салават хӀара ду. Уггар деза салават хӀара ду, дегӀо ма ду иза, делахь уггар дезниг ду иза. Иштта элчано, صلى الله عليه وسلم, кхечухьа а хьахийна: اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Иза дезачу салаваташах ду иштта: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. И салаваташ дахкаре, церан сигӀанаш дуккха а ду, тӀаккха царах муьлххачу кепара ахь салават делча, иншааллахӀ, салават диллинчарах хуьлу хьо. Делан элчанна салаваташ дахкар гуттара а деза долу меттигаш, иза ю хьуна. Къаьстина, вай цхьа вовшах а кхетта, охьахевшина а Ӏийна, вай дӀасадухучу замангахь Делан элчанна салават дилар, صلى الله عليه وسلم, чӀогӀа коьрта ду, вай вовшах а кхетта, вай хабарш а дуьйцу, дӀасакхаьчна Делан элчанна салават ца дуьлча дӀасадовлу вай. Иза дика дац. Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, цхьа а тоба охьахуур ма яц хьуна Дела хьехош охьахевшича, уьш а Делан элчанна шена салават ца дуьлча нагахь санна уьш дӀасабовлий, царна эцу охьаховшара зе хир ду аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела салават дӀасакхаьчна салават дилар иза чӀогӀа дика ду иза. Иштта маьждиг чу волучу хенахь салават дуьллу ахь, маьждиг чуьра ара волучу хенахь салават дуьллу ахь, докъа ламаз дечу хенахь дуьххьара такбир хьадалийначу хенахь салават дуьллу ахь, иштта дуьххьарлерчу эттхьегангахь а, тӀаккха къунутангахь а иштта салаваташ дохку ахь, иштта меттигаш бу церан, уьш берриш а ца хьехабо вай. Къаьстина хьоьга бала беанчу хенахь, хьоьга цхьа кхерам беанчу хенахь салаваташ дахкар иза чӀогӀа деза ду, хӀай бусалба вежарий. Иза чӀогӀа деза ду. Ӏуьйранна азкараш дӀадолочу хенахь салават дилар, суьйранна азкараш чекхдолучу хенахь салават дилар, иштта азан дечу хенахь салават дилар, азан дина даьллачу хенахь. Иза а деза ду, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, азан деш хила волуш волчун тӀаьхьа ала а аьлла, цул тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа доӀа дина шена салават динарг мила валахь, حلت له شفاعتي يوم القيامة. Кхана долчу къематдийнахь шеко йоцуш шен шафаӀат кхочур ду цуьнга аьлла. Тахана вай азан дечу хенахь дукхах болуш болчу нах вай ла а ца дугӀу, шайн машен чохь йолу зуламаш дӀа а ца йоху, шайн къамелаш Ӏадда а ца дуьту, цхьаболу керста наха а тӀехь, бусалбачу махкашкахь, шайн цхьа блог вести я цхьа хӀума дечу хенахь керста наха а тӀехь, азан деш ду олий цуьнан лерам бой, шайн къамел дӀакхаадочу хенахь, вай мажош йина, и азан тӀе хӀусур дӀаеш дац вай дукхах дерш. Иза вайн эхь ду иза. Иза Делан Элчан суннат хьаддитар ду иза. Делан Элчан суннат хьаддитар иза сийсазалла ю. Делан Элча хьахавинчу хенахь, عليه الصلاة والسلام, салават дилар: البخيل الذي من ذكرت عنده فلم يصل عليه. БӀаьрмециг стаг мила ву хьуна аьлча, къиза стаг, бӀаьрмециг стаг и мила ву хьуна аьлча, ша хьахавинчу хенахь, Делан Элча аьлла хьахавинчу хенахь, шена салават ца дуьллуш верг ву аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цундела ала деза, Делан Элча аьлла, Делан Элча ма эллина, сиха صلى الله عليه وسلم. Делера салам-маршалла хуьлда цунна ала деза. Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, къаьстина пӀераскан денахь, пӀераскан буса а салаваташ дахкарехь чӀогӀа сутур дина вай. أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة. ПӀераскан буса а, пӀераскан денахь шен салаваташ дахкар сов даккхалашний, дуккха а алалашний боху вайн Элчано, عليه الصلاة والسلام, бакъдолуш, пӀераскан буьйсанна, Оцу пӀераскан дийнахь шен салават диллинарг, я муьлхха а шен салават диллина хила волуш волниг, АллахӀ Дала цу цхьана салаватан дуьхьа 10 салават дуьллу цунна аьлла. «إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة». Кхана догӀуш къематдийнахь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀегуллур ма ду цуьнан уммат. Цунна уггар уллехь верг мила хир ву? Цуьнан суннаташ Ӏаддитинарг хир ву. Я суннат, ай суннат бен дацара иза бохуш, дӀалелла хир ву, хӀан-хӀа. Цуьнан суннатан дош хеташ, цуьнан суннат лелийна хир ву цунна уллехь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала тахана тавфикъ делла, цунна уллехь хила кечам бан АллахӀ Дала кхетамаш, хьекъалаш, собараш, ийманаш лойла вай. Тахана генахь ду шуна вай. О, тӀехьа, уггар тӀехьа могӀарехь хила хьара вай. Делахь вай карахь ду иза тахана. Вай къахьегчхьана, Делан Элчан суннат дош вайна хеттачхьана, и вайн дезий хеттачхьана, и массо а хӀуманал а, массо а бохучул а хьалхарий вайн хилчхьана, догӀуш, хӀо цхьацца радио довлуш хьалха дер ду вай, Делан Элчан улле гӀур ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь шена уггар уллехь хин верг а, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чохь волчу хенахь, шена дукха салаваташ дехкинарг ву боху, бусалба вежарий. Лаьий вайна Делан Элчан уллехь хила кхана догӀучу къематдийнахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къахьега, хӀора дийнахь мел кӀезиг дилли, 1000 салават дилли, салават дуьллуш хила, хьайна тӀелаьцна, хьан вирд тӀе а лаций, дӀагӀо, хьан вел дӀаваллалц дӀа ма хаьа цунах. Валлахи, дуьнен чохь беркат хир ма ду хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь беркат хир ма ду хьуна цунах. «حيثما كنتم فصلوا علي», шаьш миччахь далахь шена салаваташ даккхалаш, «فإن صلاتكم تبلغني», аша дехкина долуш долу салаваташ, иза ша шена тӀе кхочуш, шена тӀе кхачош ду шуна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийначу хенахь, цуьнан салават ца дилар иза чӀогӀа вон ду иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьахавинчу хенахь, шена салават ца диллинарг мила валахь, ша хьехочу хенахь шена салават ца дуьллуш хилларг мила валахь, «فقد خطئ طريق الجنة», ялсаманен чу дӀабоьдуш хила болуш болу некъа тӀера гӀалат ваьлла иза боху. Аса тӀебоьдуш хила болуш болу некъа тӀера дӀаваьлла иза боху, ша хьахийначу хенахь шена салават ца доккхуш хила болуш болу нах. «رغم أنف امرئ», сийсаза залла эшам хуьлийла оьцун боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьахавинчу хенахь шена салават ца дуьллуш хила болуш болу иша. Иштта дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хутбанга хьалаволучу хенахь хилларг ду иза. И цхьа гӀулч цо яьккхинчу хенахь, шолгӀа гӀулч цо яьккхинчу, кхоалгӀа гӀулч цо яьккхинчу, цо кхузза амин элира аьлла, вай дийцира иза. Эцу хенахь Жабраил-малико вайн элчанна хутбанга хьалаволуш волуш, цуьнан тӀе а деана цо аьлла хиллера: «Хьо хьахавинчу хенахь хьуна салават ца диллина хила волуш волчун эшам сийсазалла хуьлийла», аьлла. Жабраил-малико шен элира боху: «ХӀай Мухьаммад, амин», аьлла. «فقلت آمين», тӀаккха ша элира боху: «Амин», аьлла. Цундела Делан элчанна салават ца дуьллучун маликашна юккъехь, Делан стигланашкахь долуш долу Делан халкъах иза маликашна юккъехь уггар деза малико доӀа дина, сийсазалла эшам хуьлийла цуьнан аьлла. Делан элчанна доӀа, цуьнан салават ца диллина хила волуш волу латта букъ тӀехь, стигланашкахь а, латтахь а веза хила волуш волчу Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амин аьлла-кх. Цундела оццул чӀогӀа ду, оццул дезий ду Делан элчанна салават диллар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул кхераме ду и хьахавинчу хенахь салаваташ ца дахкар. Цундела вай и салаваташ Делан элча хьахийначу, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дахкарехь гӀийла ю вайгахь. Со нисвелла Делан гурбанца цхьана нахана юккъехь кхечу махкахь, Делан элча, «Къала Расулуллахи», аьллачу хенахь, цара салаваташ дохкуш, дуьххьара цара «Амин» ва рузбанча «Амин» муха олу. Иштта «Амин» аьлла моьтту со, дуьххьара царна юкъа нисвеллачарна кхеравеллера-кх со. Ой, хӀара хӀун ду аьлла. «Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», аьлла, цара цу чу йоккха гӀовгӀа, Делан элча хьаха массо а ву, цара йоккха гӀовгӀа къехь де дара. Иштта хила дезаш ду вай, бусалба вежарий, Делан элча хьахавинчу хенахь, хаза салават дилла деза, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен элчанца кхана догӀучу къематдийнахь оцу ялсаманен чу дӀагулдойла вай. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша ваийтина хила волуш волу и беркате элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат Ӏама а дойла вайна, цуьнан суннатан тӀаьхьадаза а тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Дала къобалдойла.